Bognia Chopara High School o kaisa chini o amchaini lockdown jora o amchaini takhuk tei bukhuk song masa manwngya wng tongnai rokno chwng mairum soyabin kaisa kaisa khe chini o pandano chwng chengnani swkang kaisa kaisa khe chwng sinimung digi thanglainai, aboni bagwi ang koinai puilano chwng sinimung bo khlainai. Puilano phai sokphaikha chini oro chini Forest Minister eba Tribal Welfare Minister chini borom gwnang chini sir Mebar Kumar Jamatia no bini sinimung rwi achukna bo join yapharjao. Aboni yagulo chwng phai nukha chini oro 24 Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendroni MLA borom gwnang sir Prashanto Debbarma bo bini sinimung rwi achukna bagwi jorani. Aboni yagulo chwng phai sokphaikha chini oro Central Advisor Committee ni member borom gwnang chini sir Borjo Kishore Debbarma no bo bini sinimung rwi achukna bagwi jorani yapharjao. Taibo phai sokphaikha chini Khowai West Division Committee ni party IPFT ni president borom gwnang chini sir CK no bo bini sinimung rwi achukna bagwi jorani yapharjao. Taibo phai sokphaikha, bises khe ang chini Central Executive Committee ni member eba advocate chini borom gwnang chini sir Mintu no bo bini sinimung rwi achukna bagwi jorani yapharjao. Omo hai khe kwbangma chini oro taibo oncholni taibo IMW taibo kwbangma youth IPFT rokno phai sokphaikha, ang aswk sana thangya, tamo bagwi hwnba chini Achugwi tongnai, achugwi tongdi, bwsani achuk tongra de, jan jaga achuk tongra. Phung kaham, tini chwng oro chini Mare Haduk ADC village ni under o chini, tamo chini Labonya. Labonya. Labonya chini school o math o chwng kaisa chikonsa chini program, chini relief chwng kisa baknai. Chwng jotono sigo omo kwtal ya, ek mas slai thangkha. Tripura rajyo o chwng lockdown khlaimani, kunu kam kaj kwrwi, omo chini central government ni order tei chini state government ni order. Chwng sigo hothat khlai kwtal beram chini Bharatborsho phai ha phaikha, corona virus ni chwng khwnao, COVID-19. O beram tak poyonto bithi kwrwi. Ruk kwphak hwnkhe, kora khe kwphak hwnkhe abo chwng thangnani kunu sombhabona kwrwi. Abo wngwi chwng belai uanama swngsa, o beram kwtal, rugi kwtal, tak phano bithi toiri wngya kho. Obono kasuna bagwi chini sorkar hoite chwng ghosna khai rwkha lockdown. Kebo kebo gandaro ma tongya, buthu khe ma tongya, tei chwng je mansak sap sutra, yagrok sapanwi ma hunai, ma sunai, tongmung chamung kaham khe ma tongnai, chamung nwngmung kaham ma chanai, tei chwng o jorago jate kaham chagwi tongnani bagwi chwng koio, tei chini bisingo sap sutra khe tongnani bagwi, tei kok salai phuru rok akorok bahaino chwng hachal khe kok salai khe chao. Tak phano chwng sai maya tamung no tamung ya. Nwng phano kwpha mano, ang phano kwpha mano. Kebo guarantee kwrwi. Tripura o chwng kwpal kaham hwnmano, chini oro swk bari ya kho. Phiyaba nini Maharashtra, Bombay rogo bara mising barai tongo. Tabuk ang khobor phone khai wano, Delhi rogo barai barai kwbangma tongo. Nini Gujarat, Delhi rogo, nini Hyderabad, ayang rok khai bara mising barai tongkha. Belai uanama swngsa. Abono, bono katina bagwi, bono chwng fight khaina bagwi chwng tabuk sorkar torof theke chwng tabuk ek mas lai thangkha chini. Kunu kam kaj kwrwi. Je bishes khe chini Tiprasa rok belai chwng gorib, kam kaj khai chanai rok, samung tang khe ma chaya rok, abo hai rok kwbangma tongo. Abo wngwi chwng je mansak chini party ni hoite, IPFT hoite, tei kwbangma songstha tongo, chini NGO tongo, kwbangma party tongo, aborokno bo chwng koinai, jate jotono chubana bagwi o jorao. Chwng tak phano samai kho, chini o lockdown buphuru khuloknai, tak phano chwng thik wng maya kho. Boni bagwi nirok kisa o jorao kisa kaham khe tonglai bai di. chini sap sutra khe tonglaidi kisa. Tei chwng twi rok muthung nungkhe belai chawi sao. Twi kutung rok nungkhe hamo. Bwsak rok sob somoi gorom khe ma tongnai. Abo kisa exercise rok khaima khe chao. Hingke je borok durbol, abono phat khe dari kwpha wng khna o chwng. Abagwi nono chwng koinai, o jora kisa chini bisingo. Sudu chwng nono baring bagma simi ya, chini awareness program. O jora o chwng bahai khe tongnai chanai, abo chwng sina nango. Agini slai chwng kisa chini tongmung chamung ma slainai. Chini yagrok kaham khe ma sunai, twirok kaham khe ma tuknai, omo hai rok twirok muthungwi nungkha khai belai chao. Abo bagwi ang jotono koinai je mansa chwng kisa chubai tongmani oro jaga. Chini party torof theke chwng chubalai khe sudu oro simi ya. Sara Tripura chwng mai samung khai tongo. Ang jotono koinai, joto NGO, jekono political party, o jora o kuno party hi ta hinlai di, kuno dhormo hi ta hinlai di, kuno jati hi ta hinlai di. Chini ek number sotru wngkhai corona virus. Abo chini sotru kotor. Abo paimani pore o chwng jephang lai mano. Kintu o jora o khai chini main target hwnkhe chwng corona virus no chwng ma mechemnai. Bahai khe mechemnai, nwng bai ang bai sorkarni kok no khwnai ma tongnai. Je sorkar order rwmani bo hai khe ma cholainai. Khe phiya ba ang nukha o para o hwnkhe chini borok aswk obo kwrwi, conscious kwrwi. Outlaw chwng sai rikha, chini sorkar babe office rogo je borok jottono mwkhang, mane mask thui ma thangnai. Mask thui thangkhe fine si ma rinai. Obo khe ayang sakhlai rikha chwng outlaw rok wngkhai. Chini oro to para borok ba aswk chwng khel kwrwi lai. Kintu chwng uanama khe tabok para ni borok no uanao. Para jodi kwpha kha hwnkhe tei rok kha kwrwi kha. Oro chini doctor kaham kwrwi, hospital kaham kwrwi. Outlaw rok khe borok khe aro khe kwbangma tongo. Oro khe chini oro khe abo chwng uanao. Abo bagwi nono ang koinai, o jorao chwng jottono kisa phaidi. Sorkarni kok nai tolai lainai, tei chini bisingo chwng kwchang kwchang khlai, kebono walaiya solaiya khlai chwng tongkha khe belai chao.